Ӟечбуресь, студиын Светлана Оконникова, тодматске элькун иворъёсын. Элькун коньдэтлэн висъян люкетэз ог 6 миллиард манетлы йылӥз. Бюджетэ таӵе воштонъёс пыртон сярысь кат юнматэмын Кун Кенешлэн сессияз. Кытысь но кытчы коньдон кутонэз чаклалозы депутатъёс, Светлана Пикулевалэн ивортоназ. Бадӟым люкетэз уксё вуиз федерал бюджетысь. Шаермылэн кулэяськонъёсызлы отысь ог 5 миллиард манет кредит висъязы. Пунэмен 7 миллиард манетлэсь ятыр уксё сётэмын на коммерци кредитъёсты ворсаны. Озьы 15 процент интые табере одӥг дасмос процент гинэ тыроно луоз. Зэм, выль пунэмъёстэк но уг луы. 1 миллиард манет кредит басьтыны чаклало лэсьтӥськон удысысь пунэмъёсты ворсан понна. Кулэ, конечно, юрттыны, 20 процентлы ичигес объёмъёс луизы строительствоын, и долгъёс кылдэмын, кудъёсыз 2013-тӥ аре, 2014-тӥ аре тыремын ӧвӧл, и соин ик со долгъёсты чакласьком, что ваньзэ сое тыромы, и луоз возможность азьланяз ужаны строительный комплекслы. Юнматэм воштонъёсты лыдэ басьтыса, Удмуртилэн туэлы коньдэтэзлэн табыш люкетэз 54 миллиард манет котыр луиз. Уже кутон люкет 62 миллиард манетозь вуиз. Кызьы вераз бюджетъя но коньдон кусыпъёсъя ялан ужась ӧрилэн кивалтӥсез Софья Широбокова, табере бюджет чотын ужасьёслы будэтэм уждун тырыны коньдон тырмыт чакламын. Та мугъёслы ог 3,5 миллиард манет кутӥськоз на. Ватсаса 300 миллион манет лэземын муниципал кылдытэтъёслы. 100 миллион манет сётыны чакламын газификация программаысь ужрадъёслы. Гурт улӥсьёслы туннэ одӥгез самой сыӵе шугъяськытӥсь, а мар-а, ужпум луэ газификация именно. Ну, хотя асьмеос в начале года вераським вал, что 300 миллионозь вуттом арлы быдэ. Но туэ пока со сумма ӧвӧл, только пока 100-озь вуттыны ӧдъяло. 100 миллион. Ну, берлогес, а мар-а, адӟом ини, кинлы кӧня. Но 15 ёрос басьтоз со уксёез. 19-тӥ сессиын ик юнматэмын вуоно арлы бюджетэз кылдытонлэн аспӧртэмлыкез сярысь кат. Соя шаермы коньдэтсэ куинь арлы чакланлэсь огдырлы куштӥськоз. 2016-тӥ арлы бюджет одӥг арлы гинэ учкемын луоз на. Солэсь ӵектоссэ Кун Кенеше возьмало ни коньывуонлэн шораз. Светлана Пикулева, Александр Широбоков, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Гуртъёсын улӥсьёс асьсэос юрттыны быгатозы коркаязы газ кыскыны. Элькун кивалтэтлэн тӧроез Виктор Савельев муниципал кылдытэтъёслы газ пыртон ужъёс борды гуртын улӥсь калыкез кыскыны дэмлаз. Кылсярысь, Можга ёросысь Удмурт Пычас гуртын улӥсьёс туннэ коньдон люкало ни. Проектэ пыриськыны мылкыд каремзы сярысь 40 пала коркаосын улӥсьёс веразы. Бичам уксё гуртазы чагыр эстӥськон гумыосты кыскыны мыноз. Нош котькуд корка доры кыскон ужлы тыриськоз муниципал кылдытэтлэн бюджетысьтыз. Калыкын юрттэтэзлы луыса, муниципал кылдытэтъёслэсь коньдэтсэс 25-30 процентозь шыръяны луоз. Азьланяз тросгес коркаосы чагыр эстӥськон пыртыны луонлык кылдоз. Удмуртиын элькун интернат-юртъёсы 106 мурт черодын сылэ. Россиын та лыдпус 600-озь вуэ. Озьы ик уноез сыӵе юртъёс рос-прос выльдонэз кулэ каро. Со сярысь журналистъёслы ивортӥз мерлыко ужпумъёсъя, демография но семья политикая министр Ольга Корепанова. Черодъёсын герӟаськем ужпумез сэрттон-пертчон куд-ог амалъёс шаерамы туннэ нуналлы чакламын ини. Алнаш черкогуртын 100 интылы выль юрт пуктон сярысь вераськон мынэ. Чакламъёсъя, со мерлыко программа улсын софинансирование амалэн ӝутӥськоз. Ӝыныез уксё кутэмын луоз пенсиосъя фондысь, ӝыныез элькун коньдэтысь. Эшшо одӥг юрт пуктон сярысь вераськемын ужбергатӥсьёсты кыскыса. Кытчы ӝутозы сое, али тодмо ӧвӧл на: яке Ижкарысь арлыдоослэн интернатсы вӧзы, яке Нагорные. Ваньбуретлы вытъёсты тырон дыр йылпумъяське. Берпуметӥез нунал — 1-тӥ коньывуон. Та дырозь улон юртъёслэн но квартираослэн, музъем кесэгъёслэн но транспортлэн кузёоссы налогъёссэс одно ик тырыны кулэ ни. Вытъёсъя ёзъёсын тыршись ӧнерчиос ало: ивортонлэн, уведомленилэн вуымтэез адямиез кыл кутонлэсь уг мӧзмыты. Дыр вань на, юан-веранъёссы кылдэм муртъёслы вытъёсъя инспекцие лыктоно. Отын налоглы квитанциез ог минутскын сётозы. Банкын сяна, тыриськыны луэ интернет пыр но. Вытъёсъя федерал службалэн сайтаз котькуд адямилэн аслаз кабинетэз вань. Сое усьтыны курыса, паспортэн улон интыя налог инспекцие вазиськоно. Ува но Уня шуръёсын чорыг бырем понна янгыш луэ Уваысь управляющий компания. Сыӵе йылпумъянъёс лэсьтӥз инкуазез утёнъя прокуратура. Огазеяськон штраф тыроно луоз, со сяна компания азе ужпум пуктэмын: шуре васькись вуэз кулэезъя чылкытатыны. Тодады вайтом, туэ Вавож ёросын чорыг бырон учыръёс кӧня ке пол пусъемын вал. Котыр гуртъёсын улӥсьёс соку ик пусйылӥзы: та учыръёс понна кыл кутытоно шур дорын интыяськем предприятиосты. Соос ужам бервылзызлэсь кылем-мылемъёссэ чылкытатытэк шуре лэзё. Но гужем ортчытэм эскеронъёс чакламлэсь трос пестицидъёсты, сылалъёсты ӧз шараялэ. Калык пӧртэм интыосы вазиськылыны кутскем бере гинэ уж интыысьтыз вырӟиз. Элькунамы 95 процентэз ю-нянь утялтэмын. Туннэ сизьым-тямыс ёросъёс гинэ ужъёссэс быдэсак ӧз йылпумъялэ на. Юос удалтэмын, пусъё ӧнерчиос. Но куазь зорыса улэмен тужгес но уйпал ёросъёс киземъёссэс дыраз утялтыны ӧз быгатэ. Кылсярысь, Дэбесын туннэ 25 процентэз юос арамтэк кутсамтэ на. Туэ Дэбесын 250 процент котыр зор-кот уськытӥз. Вырйылъёсын комбайнъёс ужаны быгато ик, нёжалъёсын нош кӧс шундыё куазен но пырыны уг быгато. Урожай милям 17,4 центнер. Со тросгес луысал, потому что кытӥ вот почти вань лудъёсын кылё октытэк юос. Али, если ӧз ке зорылы, конечно, октом, милям арня, 10 нунал где-то кулэ на таӵе куазь, октом и вань тани 70 гектар милям картошка но мерттэмын. Ижкарысь 70 процентлэсь тросаз улон коркаосы шуныт вуэмын ни. Та дыре 60 больницаос, 77 школаос, 200-лэсь уно нылпи садъёсын но 60-лэсь уно дышетскон учреждениос шунтӥсько. Коркаосын шуныт батареяос таяз арня вискын ик мултэс уз луэ ни. Шаерамы покчи гужем йылпумъяське, туннэ куазь воштӥськыны кутскоз. Кезьытгес луоз, зоръёс вуозы. 10-12 градус сяна уз луы ни. Нош шутэтскон нуналъёсы пелемо улоз, зороз, 5-10 градус гинэ шуныт луоз, шуо синоптикъёс. Нылпи садлы юртъёсты тупатъяса, выльёссэ лэсьтон сярысь кык поллы дунтэмгес усёз. Та пумысен вераськон мынӥз элькун кивалтэтын ортчем кенешонын. Кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Андрей Кузнецов верамъя, вить юртъёсты выльдыса, 720 инты усьтыны луоз. Одӥг пиналлы инты усьтон 390 сюрс манет тыр лыдъямын. Озьы ке но, выль садик лэсьтон сярысь со кык поллы дунтэмгес. Кивалтэтлэн тӧроез Виктор Савельев со юртъёсты тупатъян ужъёслы элькунлэн вуоно арлы бюджетысьтыз уксё висъяны программае пыртыны косӥз. Туэ 3-ысен 7 аресозь пиналъёс пӧлын нылпи садэ черодъёс быдтэмын луозы. Ар пумозь эшшо кӧня ке нылпи садъёс усьтӥськозы на. Озьы Россия президентэн 2016-тӥ арозь черодъёсты быдтон ужпум быдэстэмын луоз. Нош 3 аресозь пиналъёс пӧлын черодъёс бадӟымесь на. Матысь аре та ужпумез сэртон-пертчонлы бадӟым саклык висъяськоз. Соин ик вуж юртъёсты тупатъялозы, выльдозы. Со сяна, частной нылпи садъёсты азинтыны чакламын. Выжыкылъёсысь геройёслэн улосвыл куспо фестивальзы туэ Ижкарын сӥё-дано усьтӥськоз. Чакламъёсъя, солы кутскон сётэмын луоз 15-тӥ толсуре. Собере ини фестиваль Шарканэ, Тол Бабайлэн резиденцияз выжоз. Отын нырысетӥез Выль ар кыз ӝуатскоз. Выжыкылысь геройёслэн фестивальзы туэ ньылетӥзэ радъяськоз ни. Празднике лыктыны мылкыд каремзэс веразы ни Великий Устюгысь Дед Мороз, со сяна вуозы на Татарстанысь Кыш Бабай, Кировысь Кикимора. Фестивале пыриськыло шаерамы ортчылӥсь гурт шудонъёслэн тодметъёссы. Тол Бабаен ӵошен соос чиборъё тылъёс ӝуатозы. Нылпиослы но, быдэ вуэмъёслы но праздник мылкыд, выжыкыл кузьмалозы. Таин ваньмыз. Ӟеч луэ, нуналды тунсыко но пайдаё мед ортчоз.